Mir wëssen alleguerten, dass eng Wandturbinn immens vill erneierbare Stroum produzéiert. Leider ginn se, au contraire zu de Photovoltaikanlagen, nach ëmmer just ganz schwéier vun de Leit akzeptéiert. Ee Grond, deen dacks erëm opkënnt, ass, dass wéinst de Wandturbinnen immens vill Vullen hiert Liewe musse loossen. Mee stëmmt dat wierklech oder ass dat just ee Mythos? Effektiv, Villercher a Fliedermais stierwen duerch Wandturbinnen, dat ass ee Fakt. Mee prozentual gesinn, sinn dat der vill manner wéi duerch aner Ursaachen. Et stierwen der vill, vill méi Villercher duerch Kollisioune mat Glasscheiwen, duerch de Verkéier, duerch de Klimawandel, duerch Kazen an duerch Pestiziden, eben duerch d'Insektestierwen. An eng rezent Etüd aus Däitschland huet dann och gewisen, dass Millioune Vullen duerch déi Ursaachen ëmkommen, iwwerdeems just ronn 100.000 vun de Fleedecke vun der Wandanlag erfaasst ginn. An nach en anert Beispill, An Däitschland sinn 33.000 Wandturbinnen opgeriicht ginn a wärend där Zäit ass d'Populatioun zum Beispill vum Rotmilan eropgaangen. Well d'Wandanlagen awer essentiell si fir d'Energietransitioun virunzebréngen, si speziell Systemer fir Wandturbinnen entwéckelt ginn, déi Kamerae mat KI benotzen, fir wëll Déieren a Villercher ze detektéieren an esou Turbinnen ze stoppen.